si KARBI ANGLONG TV9 News kena ara doana phasame kardom pipa 0.1 kardom pini prime time berta thantang nilimen mirdam thangchupi tangte berta thepi berta anton pen arju pangsene Upper Japanese Chandrakathar arong along JJM asai ki claim non puan ta kichun ponang thek ponlong lede lason si non ki dobama sarkar pen ki deng pon asai amu along JJM pu radapan lang ki patora sayabang ong dunga dim ki amen ki erlok chot akam ki claim pon pedet penapot radatum ning kang samse setami dopiglo lason taksi Upper Japanese Chandrakathar arong along ta ki damtang aning kan ki cheng malom pen ki claim pon JJM asai non puan ta kichun ponang thek ponlong ledetlo laso ajok radatum ta manghu prong asonsi mandetlo anpar ta bang so sayalong lang chari bang pu sam ingti pen nang ki thandu na tengki ang tan pen ki wang sai ki klematum hormu chong hu pon et pen kat et ajok sayamu abangke ing ton ponang koklo la pen la son taksi ronga sarpen setami labang so JJM sayamu abangke me sen pen nang klem pi vek nang ji la pen nilituma rong ki lang ki dung na kisung hetan binong apot si a ling pen setami saya bangke nang klem pi nang ji kusi perang ki athengnu ni jepon la pen ki rong along pen ta inut bak aphan sai langbang pekte kang asonte ki klem ki dam ponta memu choti kusi pini perang ki athengnu klaridak pen lamthe chepak langpon tangte berta le langpon sinang News Report KARBI ANGLONG TV9 News men ke biren ka thas ni jinon da headman no da bahasa rong ka te la nang li rong along JJM scheme nang ke li tang akam bang mesen bank claim pon pe la so puthak nang li ko anchini dun lo da bahasa puthak ni ki pudani bang ka la lo ala contractor da bang ki bang ke bang bom ma aprang bang ka non bang ka bang tu the lo la so ki pa claim ya bang aphan non bang ke CM aphan se tamme ni tum alam the bang pali nang kokpo la pen ge dak lukeran bisi aphan se tamme na bangsa alam piklang nang ko an ite la sa je mission bang nang claim le da pun tu te la so ki kim ke ko anon an kan ba si kim lo la ki kim ge ke lo ni pho 2004 thoren 2024 day tang te contractor mention dun ingma contractor men mo yong te na tha mina contractor phan ba ni li si ne lo sa me dak in charge lo la sa gelang dun bang ke la seming ti si dak na gelang dun lo ko sa ni ke sa la tum tong ala rota ke na ben check la tum tong ke si pilo ne police tum tong la si police tum ta wang la ana lang pli ba ma la sa pen ke a mistrim na wang le ko la seming ti da wang le pin la pen te mystery tum ke mistrim da la karu la non police tum na dun long la bangsa rot la thana hidup tu non dak bukayan ko da long pen kapne phaya ilang phane pune Itulah so hen patang lagnang gi putong nang dihin kan kidun to ma la bangsa ahem bangke la lang hem ta bangke non matang reng nang pon lang bang rat tu bangke non ta me lang ji long le tum dupik non ta lang jo ring ra da thel la lo pukurian da jum ba ke la ni tum la aroi re do tum se sa bo bi tha gi do nang ke la po long ke do tum an ke lang ju ke jum be sai de la nang li tum kopia block si puri igla ni tu bukajan bokajan bukan block tang te nang li tum contingency ko pi igla do pani kontingensi nang li tum MCC amen thali cha MDC ke sabon telenga sobon telenga ni arong arong amen bang ke pum ta dama ante nang li tum phan la dak rong along e komane phan in charge ke pek te kang do ma ladak rong ke madu anta pekte tang te nang li phan la ki claim ge dam ye phan e lam thi sibak nang ge than te kang son do ma ke klem dia pu dak klem ni pu pon ma salong le ko na lo ke du klem ni dak adin patlang lak te ma long le no tame la dak alang tu misi tum dam rup si tame dak lang tha de pu ni kan dak bukayan nanam puna bada pre kita ni tu bang thai de sini de adat abah agil ko ke misi tum si dak pen se ajo ka rup la pipilo ni ka hu pon onda la tum ke
Puna na Consular pun police po ni pas mana? tadi kita ni pati tini kan lakon tu. EPHL CIAS retired J.I. Carter lapen Ari Sanghua tumpen perangkiamai kangnipon. Arkoi ni pai inquiry sir kebar ni APHL C tiripi methang asai hemalong perangkiamai phapon nangkok alam theke lapuhen lo non malom ke sengpon NGO APHL C lapen bongo sena atum chelang si APHL C amai pu IAS retired J.I. Carter rapat KARBI ANGLONG Autonomous Council SEM Dr. Tuliram Ronghang Ahin Pen 7 crores atangka APHLC amay pu IAS retired J.I. Katarapan tangka hipon etlo lapen non akimi NGO APHLC along abidi sir arpu setame J.I. Katar apan pekpon pu pusi ahok he alam lapen non alangli Scorpio gari setame CM asang hosi kenampi pon pusi ahok he alam pachithang pon pusi perangkiame along pen ningje pon aduntu perangkiame along pen pachini pon thuke lanon NGO APHLC la pen BJP along paching bedun ek ke nilitum APHLC asong pen ke thangnat akna hok awe pusi APHLC amai pu IAS retired J.I. Qatar ahin pen ningje pon hello non malom lam ahok healam rat along pon polo la bongo senatu neli kapeli alam galpu neli si neli pen tuliram rong hanga ke hai CEM neli tum ha Guwahati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji pusi ka pele alama pele la pen la aphan bongo sena atum BJP atum pen cherap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa niliphan ang piat lo pusi alam ka pele kapaya thang lapen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban olo no lama si Jimny neli loan and si chonam lok lo halata tuliram rong hang si neli panang nam pi pusi apa je thang lake ahok he alam Jimny ke nam ke nili sopo akleng bang loan and si nilipan Jimny na nampi seta na nampi putapu noda ateman nili ke nili arta ningkan troxy ke rapolo ko si nilipan loan nili loan and long le nang pipe lama si nili sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ke pinang nili pension pen si nili installment ke pi akenam ke nili le a loan ke en ke sta nili sopo men pen la ke akot kagos potro nang lium langi pe dolo la pe a seat mani bang ta nili bolero bang se jordet si a seat mani nili pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e jordet nang kok poisa ko videt ta thike chini lo nili la rata kam e claim lok si poisa pe dam lap lo la pu la helo abinong ke KARBI atum inglong arat atum phan kapejok long along riga pejok amunit tum hanga pejok ji akam ke claim lok pen si neli poisa ke neli ka chobia por anta bank pen ta ulai lap lo la pen pe dam lap lo fixed deposit anta pe dam lap lo neli ke non awas thala som la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordar ating pe neli phan poisa na e pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang lipan order pibo labang e chini lo bongo senatum alang lipan order ki pieteng men si
la NGO APHLC aki media ka selam lo lage bongo sena tu makam lo lage athema kopia posi bongo sena tu me claim bongo sena det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum la pen bongo sena tu athema nang litum ning do tahai ningkan farukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo sena tu benar organization pu selam lo halaban so benar organization along tribal atum an pedol lap lo hada Assamese tum tahadak pedol dun lo bongo sena methang dum da dun lo bihari tum tahadak dun lo ben tribal ke do an dum da dun lo ben khilonjia ohomia tum an tahadak si pedol at lo kad ke do de dun ke karbian lo hada karbia phan bilong lo kapre amat karbia tum ajakong papa wedet lo karbia tum phan ajakong papa wedet pensi election ke dam tang anta Congress amen pen BJP amen pen la bongo sena pen Bihar sena tum election chi pe hai bom lo la pen halatum election Congress amen pen bongo se BJP amen NC la bongo sena tum chi pe hai lo ka chi pe hai pen a jok si ilitum karbiang long di mahasau ke alang litum west karbiang long atta la bongo sena Bihar sena tum si control tip lo BJP fan Congress fan ta la tum si control tip lo control trick pen a jok nang litum la ana tek long lo jet 2015 aning kan pen ni litum PGR VGR la pen government along le la railway long an encroachment an eviction at nang ji puta eviction hai hedet la ke eviction hai hi ke bongo sena la pen Bihar sena to man ka pherel athema non ke do bom ilitum si BJP pu bom ilitum ke chok chelo la BJP kali lagi bongo sena lagi al ahokalam mang ilitum la ilitum ahotur ji chingi nangi ilitum ahotur ke BJP kali itu ahotur ke bongo sena pen Bihar sena lagi hala BJP dah Congress la hatiar chodana arisim chodana hala tumki tuliram rong hang dah morsing tiso tang ho hala komania atokbi tang ho komania IEM tang ho MLA tang ho rupsing tang ho rong hang tang ho lai hoi an ke lage arisim chodana bongo senatum la pen Bihar senatum arisim chodana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulate ekhe ke che raiji pulate ilitum ahotur chichi minai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke bongo sena pen Bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen Bihar sena atum arisim chodana Nanti pini aberta ke lang sikan ton pondok domi than me kardong